Dami na sumurung na siyan sa luhut na roha, ima na mga ramoti ate-ate dohot pikiram muna, di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Damang dainang, di bagasan minggu hasasaur nito di Purbadia, manang minggu Pentakostawan, jamita tuhita imana tersurat di Yohanes biddu 20, mamuka sian ayat 10 sia jala marhaujungan di ayat 20 tolu. Songonom mahatana disi laos ta paihuti hutma. Jadi dung botari di ari parjolo dung salpu ari sabat di naung sorda akapitu di inganan niaka sisiani alani biar ni rohana sida mida akka jahudi. Roma Jesus jongjong tutonga-tongana sida. Jadi didok matuna sida dame ma dihamu. Jadi dung didok songoni dipatuduhom matangan na doho adorana tuna sida gabelas marohani akasisiani ala naung di ida na sida Tuhani. Dungi diulahi Jesus mamadok tuna sida dame ma dihamu. Songon sinuru ni amaiyau suruok hamu. Jadi dung didok songoni mangubus maibana dopak nasida huhut madidok jalo hamuma todi parbadia. Molo di sesa hamu dosa ni manangise naung sesa mai, molo di pahot hamu dosa ni manangise hot doi. Ido sahatna damang dainang nahina holongan horas madihita saluhutna manang di dia pehita maringanan. Sai totong matuhan debata nama ngaramoti doho nama masu-masu hita. Dibaritahod do dung ditakup Tuhan Yesus, dipusa, diparsilakon, dungi mate jala ditanom. Tung masay mabiar situtu sisianna doho na porsea di ibana. Songonima akka sisian ni Tuhan Yesus di hari parjolo dung ari sabat. Bongok mana sida tu sada bagas, jala di sorda doa kapitu ni bagasi. Roma Tuhan Yesus jala jongjong di tonga-tonga nasida. Jala di dokma tuaka sisian nai dame ma dihamu. Dame do di pasahat Tuhan Yesus tuaka sisian na naung mabiar jala na martabuni. Dame na songod dia do na didok ni Tuhan Yesus disi. Hape naung di bagasan lingguman ni hamatian nama kasisiani. Disiala namangi huton Kristusina sida. Ainunga di paburu-buru akka Jahudi yang gosisiani. Damang dainang khobar tusi adong ma sadasarito songonon. Adong masalak namar sakap asa dilokoton niya lukisan di dinding ni bagasna. Laho maibana majupai dua halak pelukis. Jala di pabua matu pelukis na duai. Asa manukangi lukisan namar temahon manang nabar topik hadameon. Pelukis na parjolo digabar maduluk narata doho akka hauna tugu. Digijang na adong malangit doho obun na torang. Ditoruna dilukis mamuse ay natiu jala adong maparau mardala dinggan di atasna. Jala jolma namar parawi ida untung masay dame. Yang go pelukis na paduahon, digobar iba nama dolok batu na holum. Nasopola adong idaun hau narata disi. Digijang na pe langit doho obun na pe tong doholum. Jala ditoruna aik na manggalusang. Jala parau na di atas niya ekipe idaun nunga naing madebu. Alay digijang ni parawi. Tarida magobar ni jolma naso idaun adong mabiar. Tadi marasing sian namasa di lukisan ni. Dame idaun jolma na diparawi. Nang pe tung masay hulum jala bakol idaun na dihumaliang na. Damang dainang. Molo lukisan na parjului ima gobaran ni dame alak.
ala dame sonang na masa di nahumaliang na. Dame majol mana di sidaun. Alay malulukisan na paduahon, songonima gobaran ni hadameon na pinasaha ni Tuhan Yesus Kristus tua kasisian nai. Ima dame nangpe. Nangpe hulum langiti. Nangpe gugu alugu. Nangpe sodame huna humaliang na. Saitong do dame jolma na porsea di Tuhan Yesus Kristus. Dame nangpe ido na pinasaha ni Tuhan Yesus tua kasisiani. Nangpe disugui, dimusui, dipaburu-buru halak Jahudi sisiani. Didok Yesus do tu sisiani, dame ma dihamu. Damang dainang, dileho Tuhan Yesus do alus na paruarhon sisiani sian hatahuton na sida. Molo soadong dame di bagasan rohani jolma, saat tua digan pay mahon asa dinggas sa luhut na portibyon. Asa adong dame di rohani jolmai. Di pasaha Tuhan Yesus dame na siya nibana. Asa ima na mga rajay di bagasar roha doho ate-ate niya kasisiani. Asa nang pesongod dia na masa. Dame na siya Tuhan ima na marhuaso di nasida. Dang mabiyar manang tahu tobe. Dang behumordit nasida. Nalahu mangulahon parsuruon ni Tuhani. Laho mar barita nauli. Barita hadameon ni debata tuhita jolma. Damang dainang pola 2 hali didok Tuhan Yesus dame madihamu. Dung dipatuduhon Tuhan Yesus tangan na doho adorana. Didok mamuse tua kasisiani. Dame madihamu. Di pasaha Tuhan Yesus do bukti ni damei. Namar haguguun. Dang talu hadameon na siya debata, nang pei kontar labang jala tartulang pamatang ni Tuhan Yesus. Hehe do muse ibana jala mangulu. Songonima di pasahat tu sisiani, asaum nang beniam mabir na sida agwa kosa. Songon na didok ni Tuhan Yesus, na tersurat di Matius 10 ayat 25, songonina di Markus 8 ayat 35, Lukas ayat 24, Lukas 10 ayat 37, dohot na di Yohanes 12 ayat 25 didok. Ay nanaing palua hokosana mga gohos sado. Alay na agwa kosa alaniau ido na jupangan. Hobar tu topik ni minggu pentakos taon didok jalo hamuma to di parbadia. Suruan ni Tuhan Yesus ma akasisianna. Songon parsuru niya ma tu Tuhan Yesus. Songon ima suruan na akasisiannay. Di bagasan parsuruan ni. Naing ma akasisiani mangulahon na sinuru ni dibata. Ima dinalaho mabaritahon haluaw na pinatupan ni dibata. Di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Dinalaho mangulahon ni. Tung maseriko dobohal na siya dibata. Dia kasisiani. Aidang margugo sisiani mangulahon parsuruoni. Moloholan mangasahok kajol maon na. Doho aka parabinotuan na sida. Ay jol mado sisiani. Jala naong mardosa do. Hobar tuhatan ni Tuhan Yesus. Didok matu na sida. Jalo hamu matod di parbadia. Tod di parbadia do di pasaha Tuhan Yesus. Ima tod di dibata. Jala dibatai sendiri. Tod di porbadia ima na mga ramoti. Jala na mamakke sisiani patupahon. Mangulahon parsuruon nai. Asasahat mahaluaon na siyan Tuhan Yesus Kristus. Tu saluhut na jolma na majakosa. Damang dainang. Songod dia do majalo tod di porbadia. Tuise do di pasahat debata tod di parbadia. Marsiajar siyan turpukon. Tu sisian na do di pasahat Tuhan Yesus to di porbadia. Dang mardiai berdisi bawa manang borua. Ama manang ina. Asal managabi sisian ni Tuhan Yesus. Jalatakas matutu na pinasaur ni debata. To di porbadia tua kasisian na. Songon na dibaritahon di ulaon ni apostel bidudua. Jala di pasahat debata do to dina. Imatod di porbadia tua kana pinilitna. Jala naminiahanna. Songon Raja Saul.
Na pinilit gabi raja na parjolo di bangsa Israel. Na tersurat di sada Samuel 10. Hobar tuhatan ni Tuhan Yesus dipangidohon asa parsidohot tita nalaho majalo tod di porbadiay. Nunga jumolo hita di jo Tuhani gabi huriana. Di jo gabi sisianna. Jala dipilit do hita tutu gabi sisianna muse. Hasa saur ni tod di porbadia do parmulaan ni huriay. Sisian jala huria ni Tuhan Yesus imana-manangihon namangguruhon namangihuton jala namarbaritahon Tuhan Yesus Kristus namabahen Tuhan Yesus nagabi guru jala sa guru di Tuhanina sa gulmit ni nguluna jakonon ni huriaima tod di porbadia hobartu pangalayhonon ni Tuhani di saluhut na huriana. Amen.